Yun, first fish. Laki. Di sobra pero malaki. First fish. Ano to? Chokoy. Pusa. Talim kasi. Uy! Ano to? Uy! Jewfish! Jewfish! Uy! Grupo yan! Ariko! Jupes! Oo! Jewfish yan! Oh my God! Wala, may bladder trauma. Wala, keep yan, keep. Gano'n malaki ba? Walang size limit. Wala. Basta 3 lang. Ito lang ang ano. Oo. Uy! Balik pa. Hindi, malalim naman yung pagkakaano. Ah, ayos yung size din eh. Ano eh, garuler na rin yan eh. Dali. Yun. Uy. Mukhang magkasabitan tayo. Ha? Bakit tayo nahuli? Uy, shark! Sa'yo. Shark! Pateng. Guys. Eh, Easy. Yan. yata yung hook ko eh. Hindi ko alam. Shark yata ulit to. Huwag naman. Wala, hindi nagalaw eh. Hindi na palag eh. Hindi! Grabe ka naman. Balik yan. Balik pa. Wala, may bladder trauma yan. Hindi nga. Hindi pwede balik. Ito ba? Wala pang blood trauma eh. Tingnan mo nga. Binagalan mo lang ba? Pwede. Meron? Meron nga. Meron. Laki! Ako na sa'yo eh. Meron. Tulog kanina eh. Meron. Nonchalant. Meron? Meron? Meron. Meron ng ano eh. Ng taon na eh. Nice one! Nice one, Leslie! Ang bigat. Maliit kasi yung ano. Spanish flag! Spanish. Ano yan? Anong tinig yan? Atin. Ang care baby ba? Nice one! Goldie! Lunok na naman. Ano ba naman yan? Dali, dali. We can build this thing together, standing strong forever. Sail around. Ay, ako naman. Nice fish ulit! Other hook. Kobya, kobya. Naman eh. Buhangin o ano? Ano no? Wow!
reddish. Red. Uy! Nawala! Yun! Nawala! Pating? Oo, pati. Tapos? Tapos. Nawala! Oo, nakita ko eh. Tapos. Patay! Yan! Ikaw na. Blood trauma agad? Mabilis eh. 10 meters din. 10 meters din kasi. Maliliit talaga. Oh my. Patay mama. Brim! Bako na sa. Tilapia ng Australia. Oh. Ikaw ba yun? O yung boat niya mismo? Ay, lusa!